Malɛ gua̱ndi̱t. Malɛ. Ci thiaŋ di? Cä thiaŋ. Cɔal kɛ ji̱ di? Cɔal kɛ Buth Puɔr. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Cä thiaŋ, cä buut, cä niɛn. Ɛ kä cɛ gɔaa. Wut mi cɔal i̱ Dɛm Bol ŋi̱i̱cɛ. Dɛm Bol ya kuay ruɔt. Wa, kä Dɛm Bol di yɛ kui̱. Kar gua̱a̱r Dɛm Bol. Kä tɛkɛ no̱o̱m mi di̱i̱t mi yɛ no̱o̱m ji̱. Jɛn. Ɛ mɛri tet ŋun bɛ. Tɔrɔ, tɔrɔ kapkɛ. Cɔl wala tiɛth ɛ cuɛt. Ala tɔrɔ kɛ yio̱w ti ki̱ni ti ku diɔ̱k. Jɛn. Jɛn dhiec dɔlɔr ti yɛ jäkä ji̱. Jɛn. Ca wä biɛ wä kam ni Buth Puɔr. Ci kulɛ pä. Ca kɛ pä jɛn kuk lɛ ben kɛ ben ɛmɔ. Aiwa, tämɛ. Kɛ jɛn dhiec dɔlɔr ca kɛ pä kɛ puɔ̱ɔ̱n kɛ ki̱ni ti ku diɔ̱k. Diɔ̱k. Ɛ jɛn ni Buth ci nɛ jäny. Kɛ nɛ mɛ jek. Ai. Ɛn tämɛ nɔmɔ biɛ wä kueŋ ni tetdɛ dɛ ba ŋa̱c ɣöö cikɛ cop tetdɛ. Ai. Jiön jɛ di ɣä. Ai, bi jiön jɛ di. Jiön jɛ Buth Puɔr. Buth Puɔr ni. Yio̱w dɛ kɔn ya kamɛ. Ɛ jɛn. Kä bɛ cu liŋ bä kɛ nɛnɛ ni ɛ tämɛ. Kä bɛ. Kä bɛ nɛn kɛ bi. Wa. Ya ŋun ɛ tuar. Wa mɛ tuar cieŋ. Cieŋ a di kä ci bi lɔ wä ben ni ra dee diɛ. Wa. Ŋäc tuar ni wen dee. Ɛ gɔaa ci lɔc na tɛth. Ɛ cɛ gɔaa. No̱o̱ŋ ni kɛ ji̱. Gɔaa. Ɛ? Gɔaa. No̱o̱ŋ ni kɛ ji̱. Ku rɔɔd gui̱i̱c yio̱w wäl bi ma cay. Ey, thilɛ mi go̱o̱r ɛ thi̱n. Kɛ kuakun tɔ. Ma kɛ cay. Mi tɛɛr ram bi moc cay man dɔɔŋɔt. Wala kep. Biɛ yo lɔl ɔ gui wala kep. Tɔrɔ kɛ ki̱ni ti kuɔr tɔ. Kuɔr. Yaŋ nyam yal. Ɛ jɛn. A kä ci lät ɛlɔ̱ŋ Gatpuɔr. Ɛ Gatpuɔr. Gatpuɔr cɛ Nyanhial moc yio̱w ti ki̱ni ti kuɔr. Nyanhial kuany dɔw. Man dɔ̱ŋ nɔmɔ ciɛ lat mi di̱i̱t cɛ lat ɛ tɛmɛ yɛ moc dɛl. Ɛ ŋut ti ku lar. Lar wä di ɔ gal nyɛti. Ciɛ wan kɔk wan dɔ̱ŋ ni. Ɛ jɛn. Ca yɛ wä nyuɔk kɛnɛ wun mi yɔl i̱ bɛ pun ni. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Mi cɔl i̱ nya yun ni al kuany dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn. Ɛ tɛmɛ cɛ nyoth ɛ wä both tɛk kɛ lɔc mi gɔaa. Wala tɛt? Ɛ gɔaa, shukran. Ɛ both siɛn ti ca jɛn na. Ci lɔcdä tɛth tɛmɛ bä ku loc jɔk. Ji̱n ti kɛ lɔc mi gɔaa. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ?